Semtirnak bung 28. Isak in Laban hnenah Jakob a thlah. Cun Isak in Jakob cu a ko i a thluachuah hnuah, Kanaan nunau cu na ṭhi lo pei, na timhtuah awla Mesopotamia ram na nu i pa Bethuel i inn ah va feh aw. Cutawk i nunau na pu Laban i fanu pakhatkhat va ṭhi aw. Zingkim tithei Pathian in nan ṭhit awknak cu lo thluachuah hram sehla, fate tampi nei in miphun tampi i pa ah lo canter hram seh. Pathian in Abraham a thluachuah zo vekin nangmah le na tesinfa pawl cu lo thluachuah hram seh. Pathian in Abraham hnen i a pekmi na umnak ram hi co hram aw, tiah a ti. Cule Isak in Jakob cu Mesopotamia ram Aram mi Bethuel i fapa Laban hnenah a thlah. Laban cu Jakob le Esau i nu Rebekah i ṭapa a si. Esau in nupi dang a ṭhi. Cule Isak in Jakob cu a thluachuah i nupi va ṭhi dingah Mesopotamia ram ah a thlah ti kha Esau in a thei. Cuih tlunah a pa in Jakob a thluachuah tikah Kanaan mi nunau cu ṭhi lo dingin a kham i Jakob in a nu le a pa i thu a ngai ruangah Mesopotamia ram ah a feh a si ti khal a thei fawn. Cutikah a pa Isak in Kanaan nunau cu a duh lo ti cu Esau in fiang tein a thei ngah. Curuangah Abraham i fapa Ishmael hnenah Esau cu a feh i a neih ciami nupi pawl i tlunah a dang pakhat Ishmael i fanu Nebaioth i farnu Mahalath a ṭhit. Bethel ah Jakob i mang. Cun Jakob cu Beersheba in a suak i Haran lam ah a feh. Hmun pakhat ah a thleng i ni a tlak zau ruangah cutawk ah a riak. Lungto pakhat lukham ah a hmang i a it. Cule a mang ah leilung in van a banmi kailawn saupi a hmu. Pathian i vancungmi pawl tla cu cuih kailawn parah an ṭum an kai. Cun Bawipa cu a kiangah a ding. Cutikah Bawipa in, Keimah cu Abraham le Isak i Pathian, Bawipa ka si. Na ihnak hmun le ram hi nangmah le na tesinfa pawl ka lo pe ding. Na tesinfa pawl cu leilung par i leivut zat an si ding. An ram cu nisuah nitlak saklam le thlanglam ah an kauh vivo ding. Nangmah le na tesinfa pawl ka lo thluachuah bantukin leilung tlun i miphun hmuahhmuah in thluachuah in dil ding. Na hnenah ka um ding. Na fehnak kip ah ka lo humhim ding i hi ram ah ka lo kirter sal ding. Ka lo tiammi hmuahhmuah hi ka kimter thluh hlan lo, ka lo tanta hrimhrim lo ding ti cu cing ringring aw, tiah a ti. Cutikah Jakob cu a ṭhang i, Bawipa cu hi hmun ah a um na ho maw? Thei lo i ka rak um, tiah a ti. Cun Jakob cu a thin a phang i, Ziangtluk rapthlak za hmun so a si! Vancung kotka le Bawipa i inn ngaingai a rak si hi, tiah a ti. A thaizing zingpit tein Jakob cu a tho i lukham i a hmanmi lungto cu a lak hnuah hngilh lonak lungphun ah a phun, cule hriak a toih i Pathian hnenah a ap. Jakob in a cuih hmun cu Bethel tiah min a sak. A hlanah cun a cuih khua cu Luz tiah an ko. Cuih hnuah Jakob in Bawipa Pathian hnenah, Ka hnenah na um i ka fehnak lamzin ah i humhim i ei ding rawl le hruk ding hnipuan i pek i tlunah ka pa i inn ah himdam tein ka thlen sal thei a si ahcun Bawipa, nangmah cu ka Pathian ngaingai na si ding. Hi ka phunmi hngilh lonak lungphun hi Pathian nangmah i inn a si ding i i pekmi hmuahhmuah sung i sin ṭhenhra i ṭhenkhat ka lo pe tengteng ding, tiah thukam awknak a tuah.